Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wa la udwana illa 'alal zalimin. Wa la ilaha illallahu ilahul awwalina wal akhirin wa qayyumus samawati wal ardin wa maliku yaumiddin. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilaih. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah, wa man yudlilhu fala hadiya lah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ihfazna min kaidil kaidin wa min hasadil hasidin wa min sihris sahirin ya rabbal alamin. Allahumma inna na'udzu bika min jahdil bala wa darakis syaqa wa su'il qada wa syamatatil a'da. Allahumma arhamna fa innaka bina rahim wa la tu'adzibna wa anta alaina qadir. Allahumma man arada bina wa arada bi islamina wa arada bi a'radina wa manhajina wa bi dirasatina wa man hawlana wa masyayikhina bisu'in aw hiqdin aw hasadin aw fitnatin aw sihrin aw fasadin aw syahna'in aw khiyanatin aw iftira'in aw saddin. Allahumma asrif anna syururahum waj'al syururahum ala nuhurihim waj'alhum ayatan wa ibratan li ulil albab ya sami'ad du'a. Allahumma alaika biman sadda an sabilika ya rabbal alamin. Allahumma alaika bihim fa innahum la yu'jizunak. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdika wa rasulika nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada malam yang mulia ini, insya-Allah kita sama-sama boleh bersama di dalam ruangan pengajian malam kita dengan izinan daripada Allah Ta'ala, kehendaki daripada Tuhan. Insya-Allah pada malam ini kita akan berkongsi sama-sama dengan kitab Muqarrar Al-Aqidah lah. Muqarrar Al-Aqidah, iaitu kelas 9 tu. Kelas 9 biiznillahi ta'ala. Iaitu Ad-Darsu Ats-Tsamin. Mata pelajaran yang ke-8 pada malam ni, insya-Allah, mata pelajaran yang ke-8 daripada ini kitab halaman 29 tu. Dia kata, Maratibul amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar. Malam ini kita nak mari ngaji, mari tengok, mari bercara tentang maratib. Maratib makna susunan, lapisan. Suruh dengan baik, tegoh daripada benda yang tidak baik. Dalam Islam, ada perkara yang dibilang kata baik, ada perkara yang dibilang kata tak baik. Maka cara kita nak suruh dengan cara baik dan nak tegoh daripada perkara yang tak baik, ya kena ada cara juga. Di sini apa yang kata kita nak mai ngaji, mai nak tengok cara bagaimana kita nak tegohnyo dan kita nak suruhnyo dua perkara ni, dan kita nak kenal gapokoh al-ma'ruf dan apakoh al-munkar. Ha, di situ kita kena wi jelah balik kita dulu supaya kita tidaknya jadi kelang kabut di dalam masalah yang kita itu nak memahami akan isi kandungan dan perkara-perkara yang jadi kewajipan di atas kita kena ambil tahu. Dia kata awalan, ta'riful amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar. Yang pertama, definisi al-amr bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar itu gapo dia. Dia kata al-ma'ruf, benda ma'ruf, ma'ruf ni gapo? Yutlaqul ma'rufu, al-ma'ruf ni diitlak, makna digunakan akan dia tadi itu, على كل ما تعرفه النفس من الخير. Iaitu, benda makruf diitlak di atas tiap-tiap perkara yang mengetahui akan dia oleh diri, oleh jiwa daripada kebaikan. Kebaikan ni makna perkara yang dipilih. Perkara yang dikira kata baik, balik syarak ataupun balik akal fikiran manusia. Itu makna al-khair. وتطمئن إليه, dan berasa tenang kepadanya. Supaya kita berasa di dalam hati kita apabila kita berlaku perkara yang baik tadi, berasa tenang dirinya. Ini adalah sifat kesemulaan jadi kita. Apabila kita berlaku kebaikan, berasa tenangnya hati. فهو, maka ia ni, ia al-amru bil ma'ruf, al-ma'ruf ni, معروف بين الناس. Dia itu terkenal di kalangan an-nas, manusia. لا ينكرونه. Benda tu manusia tak ingkar akan dia. Makna manusia itu tak tolak akan dia. Benda makruf manusia tak tolak akan dia. Nampak tu dak? Benda makruf manusia tak tolak akan dia. وقيل هو ما عرف حسنه شرعا وعقلا. Ada satu lagi takrif dia, iaitu barang yang dikenal akan kebaikan pada syarak ataupun pada akal. Yakni al-ma'ruf, ma'ruf ni makna benda baik. Benda yang terkenal, benda yang jadi kebiasaan manusia, apabila kita tengok kepada muka tu, berasa tenang hati. Dan juga apabila kita berlaku perkara itu, kita berasa tenang hati. Itu benda makruf. Itu makna benda makruf. Benda yang kita berasa kata hati kita apabila kita kerja benda tu, jadi berasa tenang, berasa sedap, berasa lega, berasa bolehnya menyawa dengan cara penuh dada. Ha, tu makna kata al-ma'ruf. Dia tak lain, tak bukan gapo reti ma'ruf, ya kita nanti tengok. Ni kita nak tengok dulu kata gapo kata al-ma'ruf, al-ma'ruf ni. Satu persatu, satu persatu. Al-munkar, kita tengok al-munkar pula. ضد المعروف. Mungkar ni gulawe bagi makruf. Kalau kita kenal makruf dengan cara molek, gulawe bagi dia, makna kata benda mungkar. وهو ما عرف قبحه شرعا وعقلا وسمي منكرا. Iaitu benda mungkar barang yang diketahui akan kehuduhke dia itu pada syarak ataupun pada akal. Dan dinamo akan benda mungkar itu benda yang mungkar. Namo dia tu benda mungkar. Bahasa kita benda yang orang pakat ingkar. Sebab gapo? Ha, ya orang ilat. لأن أهل الإيمان ينكرونها. Kerana orang yang beriman itu ingkar akan dia. Sebab benda mungkar di sisi orang Islam, benda yang orang Islam itu bila kata benda ni kena tolak, sama ada depan orang, belakang orang, dia kena tolak benda tu. Ha, itu kita kecek pada asal kesemulaan jadi hak orang yang beriman. ويستعظمون فعله, dan bilanya perbuatan tadi itu perbuatan yang kira kata besar lah. Besar lagu mana? Kalau buat kerja ni jatuhlah kesiqah dia, jatuhlah maruah dia di kacamata orang beriman. Ha, tu nak wi kita faham, wi jadi jelas, wi jadi molek dulu. Kata gapo ke benda mungkar ini. Nampak tu dak? Ha, tu dia. Inilah kita nak mari belajar wi jadi jelas supaya nak keluarkan diri kita daripada kata kita orang sebut kita sebut gatik. Orang kecek kita kecek gatik, ia bukan sekadar tu. Kita nak wi diri kita tu memahami, faham dengan cara jelas. Kata gapo benda makruf dan gapo benda mungkar. Yang pertama supaya nak wi kita hasil dulu daripada Bendo mungkar ataupun bendo makruf akan ganjaran daripado Tuhe. Bendo makruf kalu buat, ha, dapat ganjaran gini. Bendo mungkar apabilo buat, ha, dapat ganjaran gini. Ganjaran yang buruk lah maksud. Tadi ganjaran yang baik, ha, dan sebagainyo. Thaniyan, itu yang pertamo. Takrif dio kito tahu doh. Mari kito tengok. Thaniyan ahammiyatuhu. Kepentingannyo. Kepentingan kito suruh ngan baik dan kito tegoh daripado perkaro yang tidok baik. Dio kato, al-amru bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkar sya'iratun 'azimatun min sya'airil Islam. Ha. Jadi, suruh ngan baik, tegoh daripado perkaro yang tidok baik itu ialah satu lambangan yang besar daripado beberapo lambangan Islam yang terkenal. Jadi, ore Isle kito ni, dio makruf kato, nyato kato, dio suruh. Konsep dio, dasar dio suruh ngan baik, tegoh daripado perkaro yang tidok baik. Masuk daripado lambang dio. Masuk daripado kalu kito kecek gak, dasar dio hok besar selalu doh. Napok tengok. Ore Isle ni apabilo dio duduk di kapung mano, negaro mano, wilayah mano, bucu mano dale dunio ni, dio suruh ngan baik, dio tegoh daripado perkaro yang jahat. Terkade suruh perkaro yang baik tadi, ore yang tokse kepado kebaike, ha, jadi hilenyo kemaslahate, hilenyo pangkat, hilenyo bendo-bendo yang jadi mungkar tadi. Hile. Apabilo suruh ngan molek, yo takdok bendo mungkar. Apabilo berhenti daripado bendo hok suruh ngan baik, yo akan timbul bendo-bendo yang mungkar. Ini adalah perkaro yang tiap-tiap ore yang berakal, terutamo daripado kalangan ore yang beriman itu, yo tahu. Tadi kito keno tok jadi nok payoh nok pehenyo. Bisababihi nalat hadhihil ummatu khairiyataha. Dengan sebab adonyo suruh dengan baik, tegoh daripado perkaro yang tidok baik, nalat. Makno kan nalat di sini, makno dapatnyo oleh ini ummah akan kebaikannyo. Jadi kebaike bagi ini ummah, yakni umat kito ni lah umat Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam, dio takdok kebaike lain, takdok kebaike tu kebaike ni, yang kito ni adolah ore mulo-mulo buleh masuk dale syurgo, dan ore umat hok banyok sekali buleh masuk syurgo, gaponyo, gapo? Apokoh hakikat dio? Apokoh arti dio Tuhe jadikan gitu? Tok lain tok buke, iaitu gapo? Iaitu mereko ini adonyo suruh ngan baik, tegoh dari perkaro yang tidok baik. Ha, tu. Dengan sebab itu, wabihi, dengan ining masalah ni, tamayyazat an sairil umam. Dio itu bezo daripado mano-mano umat yang lain. Bezo. Ado perbezaan daripado umat-umat yang lain. Dengan sebab ado mugo ning ni lah. Perkaro yang kito duk dengar ni, terkadang kito dengar sokmo doh. Nah, kito dengar sokmo. Akan tetapi, kito keno tanyo satu lagi. Setelah daripado kito dengar tu, kito buleh wak gapo gatik daripado lambang hok ni? Yo, kito keno akak darajat naik setanggo lagi doh. Buke makno kato, kito dengar mari lamo doh. Nah, ore pakai duk kecek belako doh. Tapi kito keno tanyo kato kito nok akak darajat daripado hok kito dengar sajo, wi jadi hakikat mugo tu kito nok wak mace mano. Situ kito keno pakak duk kiro caro tu. Baik. Qala ta'ala, Allah Ta'ala nok royak pado kito. Tuhe kato gano? Kuntum, kamu adalah khaira ummatin. Kito adalah sebaik-baik ummah. Ukhrijat linnas, yang dikeluarkan bagi manusio. Makno kito sebagai sebaik-baik ummah yang bawak date kepado ini manusio ni, yakni bawak date kepado umat manusio ni, gaponyo konsep dionyo? Dasar dio tu gapo? Lambang dio tu gapo? Logo dio tu gapo? Ha. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Ini logo dio, lambang dio, Suruh dengan baik, tegoh mereka itu daripada kejahatan, dan mereka itu beriman dengan Allah Subhanahu wa Taala. Kalau kita perhati biar baik-baik di dalam ayat Al-Quran Al-Karim itu, cuba kita tengok, Tuhan mentakdimkan, mendahulukan mereka itu, mendahulukan amalan suruh ngan baik dan tegoh pada daripada perkara yang tak baik di atas wa tu'minuna billah. Nampak dak tu? Wa tu'minuna billah. Nak royak kata ini urusan ini adalah perkara yang adanya harga, adanya kemuliaan, ada kepentingan yang tinggi di dalam hidup harian kita. Kita kena pehe. Masalah ini kita kena pehe. Kalau kita tak pehe, nescaya kita akan jadi punuh. Dalam arti kata kita nak wak tu tak boleh. Itu pun satu pentafsiran. Yang kedua, daripada pentafsiran, terkadang ada juga orang ugamo-ugamo lain yang suruh ngan baik, tegoh daripada perkara yang tidak baik. Akan tetapi, dia tak beriman ngan Tuhan. Tak dak boleh gapo. Akhirat esok tak dak boleh gapo. ห้ามปรามความชั่ว แล้วก็ยับยั้งความชั่ว สอนสั่งให้กระทำความดี Bahaso Siye kata, suruh wak benda hok molek, tegoh daripada perkara yang tidak baik, tak molek. Ha, palah mano jadi? Palah mano jadi? Tapi mereka itu tak dak beriman dengan Allah Subhanahu wa Taala, tak dak beriman dengan Tuhan. Maka sajalah orang lagu tu. Itu satu pentafsiran daripada pentafsiran alim ulama kita. Wi kita faham molek tu. Ha, wa tu'minuna billah. Dengan sebab itu umat kita ni kelebihan duk di mano? Duk di suruh ngan baik, tegoh daripada perkara yang tidak baik. Mari kita tengok Nabi alaihi salatu wassalam, dia nak tafsirkan kemuliaan bagi ini ummah. Kita ni ada benda yang istimewa banyak di diri kita. Terkadang kita sendiri tak terkabar dengan perkara tu. Terkadang orang kita lebih tapi tak berasa lebih. Orang kita alim tapi tak berasa alim. Orang tu kaya tapi tak berasa kaya. Sebab gapo? Sebab dia tu tak dak pandai sangat kepada muka tu. Kita sebaik-baik ummah, tapi kita tak berasa kata kita ni adalah sebaik-baik ummah. Dengan sebab kita tak pandai pada benda tu. Tak pandai benda tu sampai ke terlupa langsung gitu, ya tak molek juga. Kita kena tahu kata kita ni duk di mano, mereka duk di mano, kita nak gi kano, umat kita duk di mano. Ha, kita kena tahu. Jangan kita lepah gi gitu tak leh. Dia kata setengah daripada hadis yang menunjuk di atas kelebihan bagi ini ummah dan kemuliaan di atas Allah Subhanahu wa Taala, hak Tuhan nak muliakan, bahawasanya dia itu adalah sebaik-baik ummah di dunia dan di akhirat nanti. Dua lalu kita boleh. Allahu Akbar. Makna di dunia ni pun ada kebaikan bagi kita dan di akhirat pun ada kebaikan bagi kita juga. Lagu mano kebaikan, mari kita tengok. Rasulullah nak royak wi kita pehe. Kata kita ni walaupun mari balik belake, ha, akan tetapi kita buleh kebaikan ni tak serupa ngan orang lain buleh. Sapa ke orang berdeki kepada umat Nabi ni. Tapi kita ye wak tak tahu, tak dak ambik wak berat. Daripada hadis yang dikeluarkan oleh Imam, apa nama, Al-Bukhari dan Muslim daripada hadis Abdullah ibni Mas'ud radhiyallahu anhu qala, qala lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ni Nabi royak kepada kita. Hadis muttafaqun alaih. Nak gapo lagi? Ni yang panggil hadis muttafaqun alaih, hadis targhib. Hadis nak, apa nama orang panggil kata, nak menggemarkan kita. Nak memuliakan kita, nak menggemarkan kita. Dia kata, "Ama tardawna an takunu rubu'a ahlil jannah?" Mu reda ke dak, wahai umat aku? Mung tu adalah 1/4 daripada ahli syurga. 1/4 daripada ahli syurga. Makna banyak, bukan sikit. Nampak tu dak? Ha, 1/4. Maka, apabila Rasulullah tu kata lagu tu, fakabbarna, puak-puak sahabat ni takbir. Apabila sahabat ni takbir, thumma qal, kemudian Nabi pun kata pula, "Ama tardhauna an takuna thulutha ahlil jannah?" Reda ke dak puak mung bahawa puak mung ni adalah 1/3 daripada ahlil jannah? Nok ke dak? Fakabbarna, puak dio pun takbir pulok. Thumma qala alaihi salatu wassalam. Maka Nabi alaihi salatu wassalam royak kata, "Inni la arju an takunu syatra ahlil jannah." Allahu Akbar. Bahawasanya sesungguhnya aku ni harap daripada Tuhe aku, hak Tuhe janji dengan aku dan aku harap daripada Tuhe, bahawa umat aku ni setengoh daripada dia masuk syurga. Setengoh. Umat Nabi ni kalulah sekare la ni kita kata, ore Isle di atas muka bumi ni ada 2,000 juta ore. 1,000 juta ore tu masuk syurga free-free lah. Buleh kuota. Bulehnyo bonus. Bulehnyo gapo panggil keistimewae. Yadkhulunal jannah bighairi hisabin wala sabiqati azab. Dengan masuk gi gitu. Ni makna kata umat kita. Sebab gapo buleh ada sapa begitu lalu ni? Kerana tak lain tak bukan, kerana ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Tu cara yang Islam kita itu nak wi kita tu bukan kata kita wak kerja saja dalam urusan ugama, dak. Bahkan Allah Ta'ala nak wi keistimewaan kepada kita melalui suruhan kita, suruhan dia terhadap kita. Maka kita apabila tak tahu ni, kita boleh kecek lah. "Ah, wak apo mu duk bergaduh aku, aku nak jadi lagu mano ikut aku lah." Sebab dia tak pehe. Dia tak pehe. Apabila dia pehe, dia berasa ore mai royak kebaike kepada dia, nasihat dia benda hok tak molek jangan kerja, dia berasa gembira. Akan tetapi kalau tak pehe, sajuk. Apabila kalau kita tak pehe, sajuk. Ha, ni dengan sebab itu, kita kena pehe dah kata, kita ni bukannya ore yang Allah Ta'ala jadikan kita pada akhir zaman ni, bukan ore hok yang sia-sia tak dak harga. Dak. Tapi dengan sebab tarik ke kita duk di atas muka bumi ini benda yang jadi menarikkan kita tubik daripada benda benar tadi itu banyak, membawa pada kata kita ni tak berasa suka mano dengan janji hak Tuhan janji kepada kita. Itu nak wi kita pehe wi jadi jelas. Dan daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu yang ambil hadis daripada Nabi alaihi salatu wassalam, hadis sahih Bukhari Muslim juga. Dia kata, Nabi kata, "Nahnul akhirun." Puak kita ni mari balik belake ni kepada ini dunia ni. Ha, sungguh. Kita mari dekat dengan kiamat sangat. Nabi apabila bakit kiamat, Nabi kata, "Ana was-sa'atu kahatain." Duk gitu. Apabila bangkit Nabi jadi, apa nama, diri Nabi dengan bangkit kiamat dekat duk gitu. Ibarat kata dekat. Apabila Nabi tinggal gi lamo mano dah. Baru kita ni datang. Ha, ni makna kata kita ni akhirun, belake. Awwaluna yaumal qiyamah. Tapi depe pada hari kiamat esok. Depe lagu mano? Makna kata ore lain tak dak hisab lagi amalan, kita dulu. Cuba kita kira. Kalau kita nak gi di jabatan gapo-gapo, ore berbaris panjang gitu. Tetapi apabila hok ni mari, dia gi dulu. Lakoh ore duk tunggu. Apa makna tu? Makna kata mereka itu ada keistimewaan yang khusus. Ini nak wi kita pehe wi jelas kata Allah Ta'ala nak wi kita benda setara, benda lagu ning kepada kita. Barulah kita kena berasa di dalam dada kita kata perkara ni Tuhan wi ni satu nikmat besar dah kepada kita. Nahnu awwalun nas dukhulal jannah. Kita mula-mula boleh masuk syurga. Hisab mula-mula, boleh masuk syurga pun mula-mula. Ha? Lah. Allahu Akbar. Hok lain duk tunggu lagi, kita dulu lagi. Masuk dulu. Oh. Ni nak khairul ummah. Ni hadis muttafaqun alaih juga. Pah kita nak gapo lagi? Sebab itulah al-amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar ni penting bagi hidupan kita. Penting benar hidupan kita. Janganlah kita duk pakai teori ore tak berime. Ikut akulah aku nak jadi lagu mano. Biar akulah aku nak jadi lagu mano, aku nak pakai hidup macam mano, biarkan akulah. Aku ada kebebasan. Bukan hak mung. Nah, aku nok semaye tok seh semaye, aku nok poso tok seh poso, itu kebebasan aku. Ha, tok leh kito kecek lagu tu. Kito keno tahu tujue hidup. Ini adalah ajare ugamo. Kito tok seh ajare ugamo, seolah kato kito nok membuangkan kehidupan kito, pelaksanaan hidup daripado diri kito. Mano buleh lagu tu. Nah, kito keno faham akan ini, ini perkaro-perkaro yang disebutkan di sini. وبه, dengan sebab adonyo الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر ni, يبقى المجتمع المسلم مصونا محفوظا من الفواحش والمنكرات. Dengan adonyo الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر, terangkatnyo masyarakat Muslim, terjago dan terpelihara daripada perkara-perkara yang jadi fawahish, perkara-perkara yang tak elok, perkara-perkara yang mungkar. Ha? Dengan sebab gapo? Dengan sebab ado uruse الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر ni lah, bendo tu tak berlaku di dale masyarakat kito. Kito suko ko bendo-bendo yang mungkar lagu tu berlaku? Kito tengok ore kito pakat lekak belako dadah. Ha, tengok ore kito pakat menipu belako. Tengok masyarakat kito pakat khianat belako. Tengok masyarakat kito tak ado berakal belako kerano minumkan bendo-bendo yang menghilangkan akal. Adakah kito suko lagu tu? Dakwa kato itu adalah kebebasan, ha, dan sebagainyo. Yo bukan. Rapah harto ore, tipu dale perniagae, risuah di dale pekerjae, apo nok tinggalnyo keberkatan masyarakat? Kito ado kepanaie, tetapi kito tak ado duit. Ore ado duit. Ore ado duit tak ado kepanaie, buleh naik duk depe. Pah masyarakat nok bawok gi kano? Betapo ramai bendo-bendo tu, itu adalah perkaro yang mungkar. Buke perkaro yang makruf. Mako ore yang tahu, ore yang reti, ore yang memahami masalah tu, kalu yo tak tegoh, tak suruh, tak menyato, tak berinyo amaran, yo akan jadi balo habih. Hok tu, hok Tuhe kato, itulah yang Allah Ta'ala firman kato, "واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة." Takut olehmu bala petako yang tak tipo ore yang zalim sahajo. Bahkan tipo jugo ore yang saleh, yang suko duk wak amal ibadat, tetapi tak mau nak ambeknyo pekerjaan al-amru bil ma'ruf wa nahi anil munkar itu mari guno, ha, yo habih. Yo tipo-tipo habih. Napok tu dok? Ha, yo tipo-tipo habih. Sebab tulah kito keno pehe nah masalah ni. Ha, kito keno pehe. قال الحبيب صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح. Nabi kato, nok royak kepado kito dale hadis yang sabit lah. Dio kato, "لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر." Ni tengok, ni tengok. Kito keno suruh dengan baik dan tegoh daripado perkaro yang mungkar. Apo namo? أو ليسلطن الله عليكم شراركم ثم تدعوا خياركم فلا يستجاب لهم. Ha, ni. Ataupun Allah Ta'ala itu membalakan di atas kita itu sejahat-jahat orang. Bala makna lagu mana di sini? Makna kata, apabila kita tinggal al-amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar itu, nescaya Allah Ta'ala mengutuskan kepada kita ketua yang karuk, ketua yang jahat. Ketua yang zalim, ketua yang karuk, ketua yang jahat, ketua yang tidak ada amanah, ketua yang khianat, dia jadi ketua kita. Cuba kita khayal, apabila orang umpama tu jadi ketua kita, gapo ke kita nak dapat daripada kebaikan daripada dia? Maka orang yang duduk buat amal, orang yang bagus, orang yang molek, orang yang adil, orang yang gitu dan gini, yad'u khiyarakum, fala yustajabu lahum. Orang hak baik pakat duk berdoa belaka. Dak dah. Tuhan tak terima. Tuhan tak beri dah. Habis dah masa. Ha, cuba kita kira. Tuhan hantar orang tak molek kita, kita doa Tuhan tak terima. Duk dalam keadaan tu. 60 tahun, 70 tahun duduk dalam kezaliman, duduk dalam kesusahan, duduk di dalam kepakire, duk dale kepado kemiskine, duk lagu tu lah 70 tahun. Ataupun satu umur ore, duo generasi umur ore, tak kiro. Seumpamo negara-negara luar daripado kito duk berlaku mari. Ini perkaro-perkaro yang kito tu keno mikir. Nok wi negaro kito jadi sene, keluargo kito jadi sene, nok wi wilayah kito jadi sejuk, jadi gapo. Ha ni. Rupo ni ning perkaro yang kito sebagai ore Isle keno pakak mikir lah. Pemimpin caro pemimpin, tok woke caro tok woke. Hok lapise wilayah, lapise wilayah, kito lapise keluargo, keno mikir lapise keluargo. Yo duk selapih ke selapih. Dengan sebab itu, bendo ni ning penting bagi kito sebagai ore Isle keno ambik tahu. Ni berlaku perkaro ha ni hari buko pulok hari ni. Jadi kebebasan ore nok minum perkaro-perkaro yang nok menghilangkan akal pun tak ado masalah. Nah, ore nok make risuah pun tak ado masalah. Ore nok tipu dale masalah perniagae pun jadi kebebase. Banyok perkaro-perkaro yang berlaku. Soal kato, adokoh perkaro-perkaro yang berlaku itu manusio kito meredha terhadap diri kito? La wallah, tidak samo sekali. Dengan sebab itu, kito keno tahu kato masyarakat kito, kito nok bimbing dio mace mano, nok pipin dio mace mano, nok bino dio mace mano. Tak lain tak buke, tak buleh nok buat al-amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar. Yang jadi khusumah, yang jadi pertepungan yang besar sekali di antaro ore nok bawo al-amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar itu, suruh nge baik, lare nge perkaro yang apo namo tak baik tadi, dengan puak-puak yang dakwakan kebebasan daripado sekular ke, daripado liberal ke, daripado gapo, dio kato, "Kami bebas. Sapa doh umur kami 18 tahun, ikutlah kami nok terube lagu mano, nok jadi ikut mano, nok ke depe, ke belake, ke atah, ke bawoh, ikut kami lah." Jadi punoh masyarakat. Diri yo punoh sajo dok, punoh sepaka ore sekelilingi dale masyarakat dan sebagainyo. Sapa hari tu, tak dok lah lah. Buleh hok tak adil jadi ketuo, hok karo, hok jahat jadi ketuo. Ha, hok duk di masjid ni, ha, pacu lah, ayoh tu ayoh ni lah, hok molek-molek duk berdoa. La yustajab. Tuhe tak terimo. Ha, ni makno kato, tak lain tak buke hadis ni adalah satu ibrah yang besar bagi kito sebagai umat Islam, keno ambik pengertian dengannyo. Kito jange wak mudoh. Lapise daripado keluargo lagi, bino peribadi, bino masyarakat, binonyo wilayah, bino sapa ke habih. Keno ado mugo ni. Kalu gitu, thalithan, yang ketigo, syumulu ma'nal ma'ruf wal munkar. Jadi syumul makno kato merangkungi, meliputi makno kato al-amr, al-ma'ruf dan munkar ni gapo dio kato. Cubo kito tengok, cubo kito pakat tengok. Dio kato, "Wal ma'rufu yadkhulu fihi kullu ma amara Allahu bihi wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam minal umuri adh-dhahirati wal batinah." Ha, tengok. Dio kato bendo ma'ruf, ma'ruf ni masuk di dale itu kalimoh tu, masuk dale kalimoh ma'ruf itu, tiap-tiap perkaro yang telah suruh oleh Allah Taala akan dio dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun jugo. Makno Allah Taala suruh, Nabi suruh, jelah tu bendo ma'ruf. Daripado uruse gapo? Az-zahirah, bendo luar. Daripado pakaie, daripado bentuk ke, gerok-geri, bercakap pe, napok? Dan caro mikir dan sebagainyo. Ha, masuk habih tu, makno zahir. Buke kerak rambut, hok ni panje sebeloh, hok ni pandok sebeloh, hok ni beloh situ katik, catu katik. Nah, catu ni makno สัก bahaso Sie, catu สัก. Ore perempue banyok mano, oi. Keno catu di tubuh. Ha, jelah belako tu. Bendo-bendo yang jadi zahir tadi itu tak keno. Buke bendo makruf bendo lagu tu. Ore perempue nyo pakai ni buke ina asli tu, ina pese getoh tu ke. Warno-warni duk di kuku dio. Ini tak sapa ke air masuk di kuku dio, masalah pulok. Kito nok mengakatkan hadah besar, akat hadah kecik dan sebagainyo, ha, masalah pulok. Bagaimanokoh kito duk nok keadile, bilo, mata nasrullah, mata nasrullah, nak nasrullah lagu mano mugo ke kito ni bendo yang nak diri kito tu nak menegoh bendo hok Tuhe nak tulungkan kito. Pertolongan tetap ado. Akan tetapi asbab yang Tuhe nak, apo namo, nak sampaikan pertolongan itu ado ko tak ado? Situ keno bile. Kalu kito nak misal dengan kito manusio, aku nak tulung, tapi mu dok molek, mu dok tak molek, kuaso tak soh tulung. Supo tok guru, aku nak aja, tapi anok murid wak panda. Ko nak jadi. Dio tak soh wi ilmu. Ore kijo pun supo. Nah, daripado bos hok besa-besa tadi tu duk di jabate pekerjae syarikat tu syarikat ni, yo nak aja ilmu dio caro perniagoe ko gapo, kito masuk kijo 2-3 hari wak panda lebih pado dio. Apo yo nak beri? Ha, ni nak wi kito napok rupo kato kalu kito bersikap lagu tu, Tuhe tak beri. Malbasuhu haram, masyrabuhu haram, ma'kuluhu haram. Ha, minume pun hare. Ha? Pakaie pun hare, makane pun hare. Fa anna yustajabu lah, Tuhe nak terimo lah mano doa dio. Mitok jugok, mitok jugok, mitok jugok. Apabilo Tuhe tak terimo, bagi ore yang ime tak kuat, tak kukuh, dio beraso kato tak dok. Putuh hubunge dio ngan Tuhe. Punoh pulok situ. Sebab gapo? Sebab asal. Sebab asal kito tak engkar bendo mungkar. Jadi daging daroh habih, duit risuah pun jadi daging daroh, jadi pakaie, jadi minume. Duit rebo jadi pakaie, jadi makane, jadi minume. Perniagoe tipu jadi daroh, jadi daging daroh, jadi makane, minume, pakaie. Habih. Lah, bagaimano ibadat kito? Ha, bagaimano doa kito? Bagaimano pertolonge kito yang Allah Taala nak beri? Dok. Ha, ni sebab kito duk napok tu, kito denga mari lamo doh al-amru bil ma'ruf. Tok khatib duk royak lamo doh. Tetapi kito buleh dok nak berhenti daripado perkaro sak ni tu? Nah, nak berhenti daripado perkaro sak ni. Bahkan terkadang kito sokong pulok bendo-bendo lagu tu. Sokong pulok bendo-bendo lagu tu. Ini adalah perkaro yang kito keno pehe molek nah. Wal batinah. Batinah bendo hok dale. Amale hati kecek sini. Mithla syara'il Islam, syariat Islam semuo, undangan-undangan Islam. กฎหมาย Islam kalu bahaso Sie kak. Wal imani billah. Ha, ni bendo molek sajo. Berime kito, mulo-mulo sekali iman kito dengan Allah Subhanahu wa Taala. Berime kato Tuhe ni ado, berime kato Tuhe mempunyai namo, berime kato Tuhe mempunyai sifat, berime kato Allah Subhanahu wa Taala mempunyai perbuate. Ado empat perkaro wajib kito berime ngan Tuhe. Hak tu hak kito dengan Allah Subhanahu wa Taala empat perkaro. Al-iman an tu'mina anna Allah tabaraka wa ta'ala mawjud. Berime kato Allah Taala tu ado. Kemudian, an tu'mina bi anna Allah subhanahu lahul asmaul husna. Ado namo bagi dio. Yang ketigo, lahus sifatul ula, sifat yang maha tinggi. Yang keempat, lahul af'al. Lahul af'al bagi Allah Subhanahu wa Taala kehendak. Itu apo namo perbuate dio. Masuk. Ini nak wi kato-kato, aku berime ngan Allah Subhanahu wa Taala. Itu adalah bendo makruf tu. Was salawatil khams. Semaye limo waktu, yalah jugok. Waz zakat wal hajj. Zakat dan haji. Zakat kito keno belajar nah. Kito ore Islam ni keno belajar zakat lagu mano. Keno tanyo alim ulamo kito, jange kito panda nego sekaro, jange. Zakat kepado anok yatim, zakat pado apo namo, armalah. Ore perempue yang tok laki dio, suami dio itu tolok dio ko, dan apo mano mati ko dan sebagainyo. Ha, tu. Asnaf hok tu, hok utamo. Zakat kepado ahlil Quran, zakat kepado ahli talabatul ilm, pelajar-pelajar hukum ugamo, ha, kito hok tu. Barulah kito tu mempunyai kato berkat hidup pe kito. Nak jadi berkat hidup ni, yang pertamo, ore hok ado berkat dale hidup, penyakit yo tak ado dale tubuh dio. Yo penyakit tak ado dale tubuh. Ore kito sebesar-besar nikmat mano sihat. Tak ado doh lepah pado kito berime dengan Allah Taala dan kito jadi ore Islam. Hok besar sekali, sihat. Gi cek tak ado penyakit, cek tak ado penyakit. Ha? Sebab gapo? Sebab kito make, minum, pakai bendo yang makruf. Bendo molek, bendo baik. Sebab kito reti. Ni gak lah kito duit banyok dale bank gitu, dale bank gini, kecek gitu, kecek gini. Gi cek sekali penyakit duo tigo pak dale tubuh. Pah gapo kito nok? Adokoh bahagio kito hidup lagu tu? Tidok. Ha. Wal hajj, dan haji. Haji ni pun, apabilo sapa, kito tak buat lagi haji, selalu doh. Nah, selalu doh. Kito pakat selalu. Ado ore hok peseng kato Tuhe wi kemudahe dio, buleh wak haji banyok-banyok kali. Ha, yo bui ko ore pulok pasal ambo banyok kali doh buat haji. Ha, kito bui pulok sokong ore suruh gi wak haji, wak umroh pulok harto kito kalu kito ado. Jange bakhil. Wa may yabkhal fa innama yabkhal an nafsih. Wallahul ghani wa antumul fuqara. Kalu sapo dio bakhil, ore tu bakhil tu buke bakhil ko ore lain, bakhil diri dio tu. Diri dio tu akan hasil bakhil dio itu kepado tipo diri dio sendiri. Allah Taala Maha Kayo. Tidok ado satu amale yang Tuhe nok tamboh napok nge mato kepalo, amale nok lebih daripado kito berikan kepado ore yang mustahak. Kito beri pado dio. Aku tak wak haji lagi, aku wak banyok kali doh dale umur aku. Duo, tigo, empat kali, limo kali, tujuh kali kato. Mu nok gi wak haji, tak apo, aku nok bantu mu. Kito keno amal bendo-bendo lagu ni, Tuhe beri kito. Aku tak kuaso nok hata mu gi wak haji. Ha, umroh. Aku banyok kali doh. Ha, gitu. Ore yang duk denge amale lagu tu, marilah penyakit pelik-pelik gapo pun habih licin hile. Tapi yang satu lah, mustahak keno beri kepado ore yang mustahak. Jange ore peseng kato tak dok mustahak, kito duk beri, tak leh. Napok? Ore tak mustahak tak soh. Nok saro ore, nok wi ko ore, nok bantu ore, tengok hok wak kijo sungguh tu. Buleh wi, tak apo. Wi ke dio. Kito napok, kito tengok nge mato kepalo, kito buleh kecak denge telingo kito, mato kito, akal pikire kito. Apo yang berkese daripado ore hok kito nok bantu. Wi. Ore ni go jadi ustaz tadika sungguh kijo. Tak biaso lagi gi Mekoh. Aku nok saro, aku nok wi duit dio wi gi Mekoh. Ha, tak apo. Napok dok? Oh, budok ning ni sungguh ngaji. Aku duk tengok, Allah, tak main-main. Ha, tak apo. Nok gapo? Ngaji yo aku, harto aku ado, aku nok beri dio. Yo gitu. Jange kito duk beri, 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 tak tahu atau duk mano ore kijo kedok ke buat. Dok, tak samo lagu tu. Napok tu dok? Cumo sekare la ni yo ado, apo namo, jabat, apo namo, persatue hok nok wak kijo gapo. Tak apo lah, kito nok wi hok tu pun tak apo. Nok oyak kato, kito keno tengok, keno pilih, keno pakai akal pikire kito. Jange gaduh. Ni terkade kito mewoh nok wi. Kito wi tak keno, sajo jugok. Yo tak sapa pado matlamat. Napok? Yo tak sapa kepado matlamat. Pahalo kito buleh semato. Tapi kito nok tengok jugok matlamat. Kito kaca saro ore. Napok? Kito kaca saro seseore budok ahli hadis ke masalan, kito saro dio nok gapo? Aku nok belako. Asal kamu ngaji molek. Ha, buleh 5 tahun lagi, supo kito tane pokok dorie tu, yo boh kito tengok. Ha, 5 tahun lagi kito tengok, ha, yo buleh naik mimbar, yo buleh mengajar, yo buleh suruh ore pado ugamo Allah, buleh mempertahankan ugamo Allah dan sebagainyo. Ha, baru keno. Ni duk hile, hile, hile gi tak dok tengok kese gapo-gapo ni. Ha, tak leh. Napok tu dok? Ha, kalu kito beri, ha, buleh tengok masjid, ha, buleh tengok tepak wak mengaji, itu, ha, tak apo lagu tu, tak dok masalah. Hok pasal hile-hile tu, kito panda-panda lah sendiri nah hok tu nah. Ha, kito tak keno royak banyok lah, setuh pulok. Wal ihsan, dan kebaike fi ibadatillah. Dan ihsan, keno ibadat kito, keno ado ihsan. Keno beraso kato Allah Taala duk tengok, Allah Taala duk tilik, Allah Taala duk dengar, Allah Taala duk nok, apo namo, bagi ganjaran sebagainyo. Yo keno gitu. Keno ado roh lah, buke makno aku ngano semaye lagi. Semaye doh ni, semaye lepah-lepah gitu, serabuk tu. Dok. Semaye ni nok hinggokan, apo namo, serabuk, buke semaye nok wi lepah-lepah, nok wi lepah-lepah serabuk gitu. Dok. Yo, dale diri semaye tu yo ado kemanisan dio. Apabilo tak sapa situ, ha, kaji lagu mano? Mengaji gi lagi. Gapo sangat Tuhe suruh kito semaye ni? Kok manonyo? Ha, supo kito semaye ni perhubunge, dio royak banyok kali doh ke? Perhubunge kito denge Allah, supo kito. Apabilo kasih kepado satu ore masalan, beraso nok denga soro dok? Beraso nok berhubung dok? Ha, beraso. Beraso nok denga, beraso nok berhubung, beraso nok tanyo khoba, beraso tu, beraso ni, beraso bimbe, beraso, ya ado belako. Sebab kito kasih kepado anok kito. Dok mano ni? Oh, dok situ-situ. Pah tu nok kelik dok? Ha, yo tanyo. Mok pok, hati mok pok denge anok tu. Pah kito ni, seolah atah semaye ni hubung kito denge Allah Subhanahu Wa Taala, dok nok hubung. Nok kecek denge dio, nok mitok daripado dio, nok wi dio tengok kito, nok wi dio caro kito, nok wi dio mengasuh kito. Seolah atah kito nok ikak talie kito denge Allah. Itu hakikat semaye. Ha, denge sebab itu, itu masuk dale makruf jugo tu. Ha. Wa ikhlas din lillah, dan kito ikhlaske ugamo kito kerano Allah. Dale masalah kito kerijo, ikhlas kerano Allah. Kito ngaji ikhlas kerano Allah. Kito, apo namo, buat perbuate gapo hok dale masyarakat kito kerano Allah. Ore yang buat kerano Allah, yo buleh. Hok manusio tu di kacomato manusio, yo buleh. Yo buleh semato-mato. Yo wak gapo, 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 buleh. Supo nga kito tengok dale sejaroh. Ore hok dok wak amale, hok amale ni, amale yang banyok ke ore Jawi kito ni, jare lagi kito nok wak amal. Jare. Tahu dok amale gapo? Amale bowok make ni gi pado umoh pake miskin waktu male. Tok tahu kato sapo mari dok sakuk. Mari dok wi berah. Mari dok wi saka, gulo, dok wi nyo, apo namo, make ni, pakaie, bendo-bendo kepado ore umoh pake miskin. Ore Arab rama pado guru kito, pado zame kito. Yo wak gi, yo bowok sereke di tange, sakuk depe pitu ni, sakuk depe pitu ni. Tahu kato piyo katuk nge muko, tok soh wi tahu. Ore panggil sirrun bainaka wa bainallah. Rusio di antaro kito denge Allah Subhanahu wa Taala. Hok kito dok wak, dok pukul gamba, berapo namo tu, hok tu hok biaso yo. Nah, kalu hati takdok ikhlas gatik, kalu licing takdok gapo, akhirat tak esok takdok buleh gapo. Tapi hok ni ni kito wak, kito denge Allah. Manusio buleh dapat manfaat. Kito wak tu ikhlas kerano Allah Subhanahu wa Taala. Hok ni pangkat tinggi. Dan ore pesen ni ni jamin lah, jamin daripado Allah Taala kato ore berjayo dale hidup. Buke sekadar diri dio, anok cucu yo pun berjayo. Ore sekeliling yo pun berjayo. Dio jijok di mano tanoh muko bumi Allah ni ni akan jadi subur, akan jadi, apo namo, ado keberkate, ado yang jadi sejuk. Ikut yo gi mano. Ore yang dapat Allah Taala wi pangkat tinggi di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Amat tu. Umar lagu tu. Sapa kau ore nok mandi dio tengok bekah sini. Kerano yo bowok make ni. Umar Abdul Aziz, supo. Zame kito ni, daripado guru kito Syekh Jibrin, lagu tu jugo. Yo ado kereto dio, ore dok bowok, anok tange dio bowok, yo ore kayo. Ha, umoh ni, gi sakuk. Semale-semale tu kak beratuh. Apo namo, kalu kito bahaso kito ke catung lah. Ha, secatung, tok depe pitu, tok depe pitu. Denge berah, denge minyok, denge gulo, denge gap, buh belako. Tok, tok, tok. Piyo tok tahu hari. Nok royak kato, kebaike tu. Ni ni makno kato perkaro-perkaro yang jadi makruf. Wat tawakkuli alaihi, ni masalah hati ni. Dan tawakal di atah Allah, wa mahabbatihi wa rajaihi, kasih pado Tuhe dan harap. Kasih serto harap. Nah, kasih serto kito harap kepado Allah Subhanahu wa Taala. Kasih ni ore apabilo kito kasih satu mugo, kito usaho nok turut. Ore kato, wak gini, bendo tu, ore hok suruh tu kito kasih, kito nok turut. Yo tabiat lagu tu. Mano wak lagu mano nok wi kasih pado Allah Taala, ha, keno tahu hok Tuhe. Haqqullahi alaina, hok Tuhe terhadap kito, gapo ati. Sebab tu wari sifat rububiyah dio, yo dok carokan kito, dok rezekikan kito, menghidupkan kito, begitu begini. Nok wi gapo, nok wi hati kito terikat. Hok Tuhe duk royak semuo tu bena-bena buleh make denge aka belako. Buke makno menyalahi aka. Dok. Ugamo hok tok menyalahi aka, ugamo Isle yo, cubo perhati tengok. Cubo kito perhati suluh denge molek, ugamo Isle so. Ugamo hok lain, tok nok kato demo, tapi nok royak wi tahu. Kalu masalah diri manusio ni berhajak kepado make dan minum, sungguh dok? Mako dale make tu yo keno ado daging. Samo ado daripado daging air, daging menate tu, daging menate ni hok halal tu lah. Pah nok make daging nok gano? Keno ado berlaku az-zabh ataupun nahr, sembelih. Mako ugamo lain, yo tok leh, muzalim ke binate, sembelih tok leh, gitu dan gini. Pah apabilo tok sembelih nok make lah tu. Katok lebih daripado kito sembelihkan dio. Kerano sembelih ni kito putuskan urat di tekok dio tu, urat lehe dio tu, urat meri dio tu, urat nyawo dio tu denge pisau yang taje denge sebagainyo. Yo derah. Suk habih nyawo dio derah. Dio tok supo kito katok, tok supo kito gode. Kalu katok tu daroh beku duk dale tu. Yang jadi kume-kume tadi lekak di dale daging itu, mudarat pulok. Pah wak apo buleh wak lagu tu? Kerano manusio tok terlepah daripado make daging binate. Ajare royak kato tok leh, kalu kito bunuh binate, ha, akan jadi berdoso gitu, akan masuk nerako dah, akan gitu, akan gini, ajare mereko lah. Ajare Isle kato dok, "Idza dzabahtum fa ahsinuz zibhah." Apabilo mu nok sembelih, sembelih molek. Salah satu daripado sembelih molek, iaitu jange duk tunjuk pisau kepado binate gitu. Jange duk wak gi binate tepak hok gu dio keno sembelih. Jange duk sembelih gu dio depe mato dio. Dan jange kito itu tupukan pisau dan kito keno tajekan pisau. Banyok daripado perkaro-perkaro yang jadi mustahabbat bagi ore yang jadi jazzar, ore nok sembelih, tuke sembelih tadi. Ini tak dok berlawe denge aka, tak dok berlawe denge bendo hok sungguh. Ini ugamo Isle. Pehe doh tu? Ha. Wa mahabbatihi, keno kasih kepado Allah Subhanahu wa Taala. Kasih dale arti lagu mano? Ha, tu kito keno ngaji bab dio. Dan kito harap hok Tuhe duk royak tadi itu, kullu ma atin fahuwa qarib. Tiap-tiap perkaro hok akan date, yo dekak belako. Kito jange duk pande kato jauh lah, yo dekak. Hok Tuhe duk janji semuo tu dekak belako. Harap kito kepado Allah Subhanahu wa Taala. Tuhe kato apabilo mu keluar tubik pado umoh, mu baco doa ni, insya-Allah mu selamat. Harap kepado Tuhe. Ini amale hati. Wa ghairiha, dan lain-lain daripadonyo. Minal a'mal qulub, daripado amale-amale hati. Wa sidqil hadis, keno bena apabilo bercakap. Cakap pe kito keno bena. Jange kito kecek silap. Silap di sini mano-mano. Kecek lagu lain, wak lagu lain. Tok leh. Isle kito, yo tokse sungguh. Kecek tok bena ni yo tokse. Pehe tu dok? Ha, tapi bena tadi itu jange kiro terlambat banget. Terkadang kito kecek, ha, kito nok wak gini, wak gini, maso panje sikit. Tapi yo wak. Yo tok masuk di dale kato dusto. Tapi hok biaso kecek sajo. Katok mejo kecek sajo. Pah pado tu tak dok wak gapo. Ha, tu tok leh. Tok, itu panggil saloh di dale uruse ugamo. Manusio pun tok suko. Suko dok ore kecek tok bena? Kene dok? Tok kene. Piyo tok kene, cubo akak tange buleh sore kato, ambo akak ibu tange apo tok apo, ambo tok kene. Ambo kene pado ore kecek tok bena. Dok, tak dok. Kalu ado gak silap dah tu, silap perasae dah tu. Fitrah yo silap apo tu. Wal wafa'i bil uhud. Dan kito itu keno, apo namo, tunaikan perjanjie. Perjanjie keno tunai. Wa ada'il amanat. Dan kito itu keno mentunaikan amanoh-amanoh. Amanoh ore wi kito, kito keno tunai lah. Terutamo hok pege jawate kuaso tu. Ore pege jawate kuaso, he, ore pege jawate kuaso. Yang Tuhe wi ke mung tu denge sebab mung usaho, usaho tu masuk dale qada qadar Tuhe jugok. Tunai nah amanoh. Janji gapo denge ore, kecek lagu mano belum daripado buleh pege jawatankuaso, tunai amanoh molek apabilo Tuhe itu akatkan dan terimokan doa kito dan hal hok kito nok, ha, tunai. Ha, jange kito tok tunai, jange, jange. Saloh besa nge Tuhe nah, saloh besa nge Tuhe, tok leh. Tunailah hok kito janji lagu mano nge ore kito wak. Ha. Wa birril walidain, dan wak baik denge ibu bapok. Masuk daripado makruf jugok. Wak baik denge ibu bapok, hok yang wak baik denge kito tu, kito wak baik denge dio. Hok mano ibu bapok bantu kito, sokong kito, tak dok menyakiti kito dan sebagainyo, ha, kito wak baik denge dio. Nampok tu dok? Ha, yo kiro kepado kebaike kito, tak dok kiro sangat gitu dan gini, ha, kito wak baik denge dio. Birrul walidain. Wasilatil arham, dan kito hubungkan perhubunge, jange kito kerat. Ha, jange, jange. Kito tok aku, aku tok leh. Kalu aku tok se, ku kerat. Buleh jugok, tak dok gapo, hok tu tu kito. Tapi nok oyak tok ugamo kito, yo tok se lagu tu. Dan kito hok kerat tadi itu, Tuhe akan kerat kito denge dio. Sebab kato al-asilah, silatul arham ni kato kepado Tuhe dio. Sapo dio? Aku ni adolah tali aku denge manusio. Silatul arham tu yo supoh denge Tuhe dio. Perhubunge tali tu. Sapo dio kerat, mako kerat oleh mu. Sapo dio hubung, dio mitok doa wi Allah Taala hubungkan. Ha, sebab tu jange kito duk kerat bendo hok tok sepatut nok kerat tu. Tok leh. Wasilatil arham. Wal ihsan ilal jar. Dan kito keno wak baik denge piyo? Al-jar. Jar ni makno kato, gapo panggil? Jire kito tu lah. Ha, ore panggil jiran kito tu. Baik. Dan wal yatim. Ore anok yatim tu. Keno wak baik nge dio nah. Jange duk guno anok yatim wak wi jadi daun bawe, daun pakci sajo, tok leh. Pehe dok daun bawe, daun pakci, pehe dok? Wak wi jadi muko sajo. Apabilo buleh hok bue kok mano, tak dok beri kali kepado anok yatim. Ha, itu saloh. Saloh besa. Jange duk wak gitu, tok baik. Nah, kito nok caro dio, caro molek, wi keduduke, wi dio molek dan gapo dan sebagainyo. Jange nah kito wak lagu tu, kito jadi ore besa, Tuhe wi kecidike panda kito, kito jange wak lah lagu tu, tok buleh. Wak molek lah kepado anok yatim tu. Nok wak wi molek, jange kito duk wak biaso nok cari hok bue denge sebab anok yatim ni, tok leh. Wa makarimil akhlak, dan kito keno ado akhlak yang mulio. Akhlak mulio ni, mikir molek, jange mikir karuk kepado ore. Jange. Cakap pe wi molek, jange cakap pe menyakiti ore. Duduk ke wi molek, jange duduk ke menyakiti ore. Tigo ni yo manusio. Mikir wi molek, kecek wi molek, perbuate wi jadi molek. Makno, al-muslimun man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Helah. Isle ni makno kato dio tok menyakiti ore. Itu masuk dale makarimil akhlak. Masuk bendo makruf belako tu. He tu dok? Ha, tu dio. Kemudie mungkar pulo. Makruf kito tahu doh. Semuo tadi tu kalu buleh wak belako lah. 30, 40, 50 pun tak apo doh. Molek masyarakat. Ha, molek masyarakat. Pade doh, makno kato kito buleh tahu sekadar tu tu, ha, kito melaksano lah pulo. Tok pasti tahu banyok. Tahulah banyok laksano langit mano pun, tapi tak dok melaksano apo, tak dok pakai gapo. Supo kecek panda, tapi tok leh wak. Ha, kecek jange kiro, tapi tok leh wak. Ha. Ni ado ore macam tu. Tapi kito tok diakui lah kalu lagu tu tu. Wal munkar yadkhulu fihi kullu ma nahallahu anhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Mungkar-mungkar ni iaitu masuk padonyo tiap-tiap bare Allah Taala lare daripadonyo dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lare padonyo, alaihi salatu wassalam. Tu mungkar. Lare, mari lagu mano? Wak imo lare betul-betul. La, mai denge la selalu doh. Terkade lare pesen royak tu, bendo tu tok molek. Jange nok mendekati, lare jugok tu. Napok tu dok? Ha. Terkade lare denge uguk. Lare denge uguk lagu mano? Supo nge kufur. Faman sya'a falyu'min wa man sya'a falyakfur. Kemudie, inna a'tadna lizzalimina nara. Ha, tu jelah tu, uguk. Lare tu, lare daripado kufur tu. Makno kato bahagie lare tu banyok pulok. Kecek denge caro khulasohnyo, tiap-tiap perkaro hok Tuhe lare tu makno hok Tuhe murko. Kito denga apo reti? Supo kito mitok satu perkaro, demo mase muko. Pehe ko noh, demo tokse wi. Tok nanti dok royak, nok wi ko tokse wi, tengok muko yo, takdok kecek gapo, tapi napok lain, reti doh tu. Sebab tu ore yang cerdik ni yo tengok pado kelakue tu, tak apo doh, pade doh. Kito tanyo soale gini, yo jawab hok lek nuh. So lagi. Kito tok keno tanyo baru doh. Lagu mano hok ambo tanyo baru, hok ambo tanyo takdok jawab lagi tok guru. Tok cerdik tu. Yo jawab nuh hok nuh, pikir hok yo jawab sakni tu gapo. Ha. Wak emo yo takdok jawab apo, yo takdok tegoh apo. Makno yo aku bendo hok kito tanyo tu tok buleh. Ha, kok tu pulok. Ha, tu makno atas perkaro-perkaro yang kito keno reti, keno pehe banyok perkaro nah. Mithla syirk billahi ta'ala. Hok ni Tuhe lare. La tusyriku billahi syai'a. Ha, yolah. Saghirihi wa kabirihi, tok kiro. Syirik kecik, syirik besar, masuk belako. Tuhe lare. Jange dok kace. Syirik kecik, seumpamo lek itu rio. Ha, panggil syirik kecik lagu tu. Maso nok menunjuk ko ore, ha nah. Wak haji pun nok menunjuk ko ore. Wi make ni pun nok menunjuk ko ore. Semaye puaso pun nok menunjuk ko ore, tewah. Biaso kato nok menunjuk. Buke nok wak kerano Allah Ta'ala betul-betul tu dok. Dok. Ha, itu panggil syirik kecik. Syirik besar, ha, ado dale telefon lah ni. Lah mano? Aku ni beranok hari ning, hari ning, hari ning, hari ning. Ha tu, tahun ning ku nok jadi lagu mano tok bomo? Ha, tu pasal tu. Syirik besar. Tok tobat tu tok apung tu hok lah tu tu. Yang buat mudoh. Mengenak ore, ha, demo ni napok menego, ha, napok menego kuat dok ni nok wak lagu mano? Tok bomo nok wak lagu mano? Wi kedai napok katuk, belai nok buko, wi napok katuk, ore tok soh masuk kedai dio. Ha, tu syirik besar. He lah tu. Ha. Dan sebagainyo. Jange kito dok wak lagu tu. Tok leh. Doso besar lagu tu, tu tok apung tu. Nah, tok leh dok wak lagu tu. Keno tahu doh. Kito ni akhir zame, keno tahu. Wa kabairiz zunub. Dan hok pesen doso-doso besar tu. Doso besar lah ni pesen mano? Kalu hok banyok sekare lah ni, uboh kejadie Tuhe. Fala yughayyirunna khalqallah. Ore perempue pun ha, bue kening ni, bue cukur tahu, boh nok pesen-pesen dio. Tok leh tu. Doso besar. Ni dok wak main. Napok tu dok? Lepah tu dok gi, kalu bahaso Siye panggil ศัลยกรรม. Gi uboh muko, nok wak idung jadi panje, jadi macung, matonyo, muluknyo, dagunyo, gapo. Dale ugamo kito masuk dale doso besar tu lagu tu tu. Tok kiro laki perempue lah. Napok tu nah? Ha, adopun nok berobat lain. Oh, kito sakit yo sini, kito nok gi berobat lain. Hok dok molek-molek doh ni, hok nok jangok pesen tu tu, tok leh lagu tu tu. Tok leh diri kito, hok kito. Ha, tu almani caro mikir lagu tu. Kito keno pehe lah, kato gapo jadi gapo. Nah, kabairiz zunub. So lagi hok pesen ni pun banyok jugok. Hok pesen pelago ore. Nah, qattat ore panggil. Kecek pe nok jadi pecoh di antaro keluargo ko, di antaro anok murid nge guru ko, di antaro kawan denge gu dio ko. Ha, tu jelah tu, doso besar. Pah make rebo gapo namo lagi ka sebut lah, banyok lagi lah tu tu. Ha, tu doso besar. Ha, yo ari kal, ha, kaz-zina. Allahu akbar. Zina banyok kali. Kalu tepak te wilayah kito ni, lepah-lepah mengorik gak, ha, buleh tengok ah. Ado. Hok kaki-kaki dio tu ko banyok lagi lebih tahu. Nyo bereti pahala maso lo ni nyo talipong gapo namo. Oh, banyok. Nah, ni makno kato kito keno duk tengok lah kito. Dale talipong tu yo banyok perkaro, ado dale tu, oh, banyok perkaro. Yang kito terkade ore tuo tok kaba, kato demo duk main gapo. Nah, kito ore hok 40 naik ke atah tu, yo tok tahu kato gapo ado dale talipong tu. Ha, tapi ore hok belah-belah tu, hok tu yo panda. Banyok dale tu. Wal qatl, bunuh. Yo logak ni, berdosa, bunuh ore. Hala daroh ore, kecek mudoh-mudoh. Ore ni hala daroh, ore ni hala daroh. Tue mufti, dok Quran Qul huwallah silap lagi baco. Makno tok keno tanyo, tok tahu. Tapi jadi mufti nanti hala daroh ore. Ha, ni doso besa. Ore hok wak kijo lagu ni masuk nerako kekal. Napok nah? Ha, masuk nerako kekal. Wak kijo lagu ni. Raso berani biaso tok keno lagu. Allah, ni adalah berat perkaro-perkaro yang pesen ni, ni makno tok keno. Was-sihr, dan sihir. Yalah belako ni, doso besa belako. Main sihir gak jame kito, mallahu bihi alim. Setiap segi. Dale gapo ado sihir belako. Napok tu dok? Ado sihir belako. Dengan sebab itu kito keno jago nah, kito keno jago jadi molek. Kerano bendo-bendo ni adalah perkaro yang kito sendiri, kito keno jago diri. Kalu kito terjatuh di dale ni, gak sudoh lah. Wa aklil amwal an-nas bil batil. Make harto manusio dengan caro menipu. Ha, ni banyok ni. Habih licin nyo make. Caro bernego elo ni gak Allahu Akbar. Kalu kito tok panda sungguh jange, hok biaso ado duit dale bank, kemudian bank kito tu ado duk tange di dale talipong tu. Jange gaduh. Nok jua mah. Kemarin ado ustaz sore, dio kato, "Sayo ni keno tipu," dio kato. Kerano kito pun tanyo, "Wak apo keno tipu?" Dio kato, ore nok jua mah tu, samah ni 5,000 kok, dio kato. Dio bangun tido ngan gaduh-gaduh 5,000 kok, napok muroh nah. Yo 7,000 lebih, dekat kat 8,000. Mah itu, apo namo, samah tu. Ha? Pakai hata duit yang gitu. Bagi lagi. Seolah kato tahuk daging le mulut buayo doh. Ha, yalah. Banyok rupo-rupo, apo namo, akli amwalin nas bil batil. Banyok. Rupo-rupo hok pesen baru-baru ni, buke rupo hok pesen dulu-dulu, rupo pesen baru-baru ni. Ha, buleh lah nok kecek tu. Bab dio rupo yo lagu mano caro nok cari duit dengan caro batil ini. Banyok. Ini doso besa belako. Wal muamalatil muharramah, muamalah pesen hok hare, tok leh jugok. Doso besa jugok, seperti ar-riba, rebo. Duit rebo. Bungo tu lah. Ado hok cak pesen tok berjuruh katik gak, nyo duk royak tu tak po, caro pusinge baru buleh make daripado, apo namo, duit hok bank, anok, duit bungo, tak ado gapo. Tak ado gapo. Ha, jadi gano, duit bute kan baru ni, jadi gano demo nok wi nok sedekoh. Apo gano lo ni tak ado sedekoh? Ha, jadi gano demo nok beri, yo baik, jadi gano kito tak ado duk pakso, yo nok beri. Kito tok guru duk kecek lah tu, sebab tu keno soyok mulut di Tuhe esok ni. Soyok mulut ni tengok, kito buleh tengok ngan mato, Tuhe soyok mulut. Hari ni ore pakai dakak sanjung. Tapi nanti tengok esok. Ha, habih sayo kato ulama'il ummah, ulamo pak turuk. Ikut nok lagu mano, rakyat nok lagu mano lah tu. Yo tak ado nok royak hukum Tuhe hok sungguh. Ha, tak leh royak banyok sangat, menyemurih demo lagu. Napok tu dok? Ha, tak apolah kito sikit-sikit. Ha, sikit-sikit. Tapi tak leh. Wal maisir, berjudi. Yalah belako. Main berjudi. Hok Melayu kito ni pun buke sikit. Ha, main berjudi ni. Hok pesen asing tu cerak doh. Wal qimar. Judi jugok. Wa qati'atir rahim. Kerak. Kerak putuh. Ha, aku duk royak doh, aku ni ore sake. Tak soh lah. Aku kalu tak se, aku paling tak soh lah. Ha, tak po. Nanti Tuhe baka esok. Wa uquqil walidain. Derako ibu bapok, ibu bapok hok molek, ibu bapok go molek, tak dok penyakit tipo dio. Caro ngan molek, saro ngan molek, kecek ngan molek, tak keno lagunyo terak pingge-pingge habih. Wak gapo ni? Duk lawak lauk pesen ni, tuoh tauk gi. Ha, tu panggil derako lagu tu. Yo wak molek ngan kito, tok leh lah kito duk wak lagu tu ngan dio. Napok tu dok? Ha, tu hok molek nok royak. Hok molek wajib kito keno taat kepado dio. Kalu, apo namo, kalu kito gi derako dio, ha, tok selamat lah kito, doso besa. Ha, tu hok peseng, hok molek tu nah, hok kito hok kiro tu hok molek, hok tak dok kaca anok cucu tu. Wa sairil bida' al-i'tiqadiyah wal amaliyah. Dan semuo rengko pegange. Doso besa jugok. Male Jemaat lah, keno taruh air, keno taruh nasi, taruh pise kelak barak. Ha, wak apo tok nenek kelik mari di rumoh. Ambek mano pegange lagu tu? Ambek di palo otok kito ni. Dalil pado Quran ado? Tak dok. Ado hadis ado? Tak dok. Ijma ulamo ado? Qiyas sahih ado? Tak dok. Apo? Ha, ni, ni, ni. Ha, tu, royak. Hai, cayo hukum daripado mulut tok guru hok ni ke sudoh, tok soh duk tanyo lah dalil. Kalu tanyo wi benapa? Yolah belako. Duk situ. Saloh tu pegange lagu tu. Napok tu dok? Itu adolah saloh pegange lagu tu. Tak dok kali. Ambek mano? Itu ado jugok tapi ajare hok nung, ajare hok kain kuning. Buke ajare hok kain putih Isle ni dok lah, ajare kain kuning. Tok leh wak lagu tu nah, itu adolah, tok buleh kito nok gi wak kecek lagu tu. Nah, bose lah kalu kito nok royak, nyo kato kok tu kok ning. Tapi tok leh kito keno royak. Saye kepado ummah. Dan saye pado diri dio jugok hok duk royak tu, nyanyo tu esok tu. Sayo tanyo, mu kato lagu ni ambek dano? Ha, tu gak kecing sungguh lah. Napok tu dok? Ha, tok leh gi lagu tu. Tuhe tanyo sendiri, denga kale Tuhe sendiri, gak pecoh telingo. Jangelah kito duk gi kecek lagu tu, duk ambek dano ajare tu. Kito rupo ugamo, ugamo Isle lah. Jange duk wak kecek lagu tu. Napok? Dan hok amaliyah. Amaliyah ni pesen mano? Hok pesen amale tu. Amale tu, tok leh wak lagu ning neh, tok leh wak lagu ning. Kalu wak lagu ning jadi papo, jadi gapo, jadi pegange pulo. Hok tajribah tu lain. Tajribah ni makno kato kito wak, yo jadi, wak jadi, wak jadi. Terkade ore lain wak tok jadi. Kito nok gi ambek hok kito wak jadi, nok gi teke atah ore kato kalu wak lagu ni jadi gining, tok pasti. Ado dalil akli buleh menunjuk? Ado, seperti kito make obat penawa tu lah. Ado kito make obat ni sekung denge kito, hinggo. Ado tu obat ni kito make tok hinggo. Hok tu lah tu yo. Ore make habah barakah tu ke. Ado hok make hinggo, ado hok make tok hinggo. Kalu tok hinggo, bereti. Yo mudarat doh tu, tok leh. Pah Nabi kato tiap-tiap habatus sauda ni syifa li kulli da. Yo, syifa kulli da, tapi bagi hok munasabah sapo? Kalulah dio tadi itu denge kito, kito tajribah, yo tok support denge kito. Seolah kato dio tu tok jadi keno denge penyakit hok kito. Ha, tok leh, keno bereti. Yo lagu tu caronyo, itu panggil bab tajribah. Insya-Allah kito akan kecek bab tajribah di antaro hok ahli sunnah lagu mano, hok buke ahli sunnah tu mace mano. Yo keno tahu. Kalu tidok gak, selerok abih lah umat Isle kito. Nah, selerok abih. Selerok apo kito tu. Tuhe akan tanyo kan, nok tahu tok royak. Ha. Pah royak keno mureh ko ore. Ha, pasal dio keno mureh pun tak apo. Dio keno royak tok leh. Takut Tuhe lagi. Ha, Tuhe yo wak sungguh, nyo duk main nge dio. Wa ghairi dzalika mimma nahallahu anhu wa rasuluh. Dan lain daripado ni hok Allah Taala lare daripadonyo dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lare daripadonyo. Hukmuhu, hukum dio. Hukum al-amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar ni hukum mace mano? Dio kato al-amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar min a'zamil wajibat. Bendo hok besa sekali hok wajib. Pah demo kato wajib aini ko wajib kifai. Ha, tengok. Keno tengok pulok, kalu kito tu jadinyo ore pege jawate kuaso, wajib atah kito, wajib aini. Keno lare, kito ado jawate kuaso di tange, keno lare, tok lare tok leh. Wajib tu. Napok tu dok? Ha, tu. Wa akbarul ish, wa akbari lah, wa akbaril muhimmat, dan sebesar-besar bendo yang penting. Wa qad dalla ala wujubihi al-kitab was sunnah wal ijma'. Makno kato dan sesungguhnyo telah menunjuk di atah kewajipe suruh denge baik, lare tu, lare pado jahat, oleh Al-Quran dan As-Sunnah dan ijma'. Tigo perkaro lalu. Wa qad dallatin nusus alal amri bihi. Dan sesungguhnyo telah menunjuk oleh nas di atah, apo namo, di atah suruh kito dengannyo, iaitu dengan suruh nge baik, lare daripado perkaro yang tidok baik. Wa ja'alahu minas sifatil lazimah lil mu'minin. Dan Allah Ta'ala menjadikan hukum syarak kito ni menjadikan, apo namo, suruh nge baik daripado sifat-sifat yang lazim bagi ore mukmin. Wa sababan li khairiyatil ummah, dan sebab bagi kemuliaan ining ummah. Nok jadi molek keno ado mugo ni. Kalu we mugo ni jadi karuk ore. Ha, sebab tulah ore sekare, ore putih yo pandai. Yo gi menamokan al-amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, yo menamokan ore hok nok akak akan ini perlembagaan atau ini lambang ni dengan mutasyaddidin. Dengan mutasyaddidun, ore yang syadid, ore yang mutatarrif, ataupun al-usuliyun, ore hok pesing, ore jame dulu, otok beku, yo kato. Pah kito ore baru-baru tok ado nok kiro ni, ha, jadi gano aku nok wak lagu mano, duk bergaduh wak apo, aku ado caro mikir, aku sapa doh umur 18. Ha, gi habih licing. Ha, tu gak tok dengar sapo lah ni. Ha. Wa ja'alahu minas sifatil lazimah lil mu'minin wa sababan li khairiyatil ummah wa anna tarkahu yuaddi li wuqu'il la'ni wal ib'ad wa nuzulil halak wa intifa'il iman amman qa'ada anhu hatta bil qalb. Makno kato gano, dan sesungguhnyo ore tinggalkan suruh nge baik, tegoh daripado jahat tadi itu, nok membawo kepado dio tu nok keno laknat. Dan nok menjauhkan dio daripado rahmat dan jadi sebab nok turun balo petako di atah kepalo dio dan di atah ummah. Dan nok angkatnyo ime daripado ore yang buat kijo wak tok tahu, pesing takdok suruh nge baik, tegoh macam jahat tu, sehinggo Tuhe cabut ime tubik pado hati. Nas'alullah ta'ala as-salamah wal afiyah. Takut. Tuhe buleh wak belako sebab kato kito ni reti tapi tokse buat. Ha, reti tapi tokse buat. Ha ni hok takut. Nah, kalu apabilo kito kecek bendo-bendo lagu ni gak, ha dah. Jadi beraso kato sebok. Serabut lah tu. Ha, tu. Yaqulullahu ta'ala, Allah Ta'ala kato, "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Tuhe suruh kito itu menjadikan setengoh daripado puak kito tu ado satu ummah, satu kumpulan, satu jamaah, satu badan, mengajok mereko itu kepado kebaike dan suruh nge baik, tegoh pado bendo hok tok baik. Al-khair makno bendo hok terpilih. Bendo hok terpilih yang dio itu dibile kato bendo yang keno pilih. Apabilo bendo keno pilih, bendo ore kene, mako dinamokan baik. Adopun ma'ruf, yakni tiap-tiap perkaro yang diri seore tu tahu kato dio tu baik. Makno kato dio duk bawoh kebaike, ma'ruf ni. Makno al-khair tu lebih umum, ma'ruf tu lebih khusus. Dan menegoh mereko itu daripado kejahate. Ni konsep dio ni. Ni dasar dio ni. Ha tu. Wa qala ta'ala, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah." Tapi caronyo gini. Ni caro dio. Kito keno mengaji caro nok suruh, caro nok tegoh. Suruh mengajok kepado jale Tuhe engkau dengan hikmat, bijaksano, dan dengan Cakak pe mau'izah hasanah ni makno kan, makno bendo yang nok makekan hati. Apabilo kito kecek, yo raso nok seda. Buke kito kecek, yo raso nok lawe. Keno mikir jugok caro tu. Ni ikuk aku nok lare. Tok leh mungkin. Tok leh wak gitu. Yo keno kecek bahaso kito. Kecek. Firaun lagi kerah sapa begitu lalu Tuhe suruh kecek molek ngan yo. Qaulan layyina tu jelah doh tu. Nah, tu nok wi kito pehe ngan caro jelah. Kalu gitu caro kito nok suruh denge baik, pasti kito keno kecek wi jadi molek. Nok tegoh perkaro hok tok baik, pasti kito keno kecek wi jadi molek. Kalu tok gitu, nescayo bukelah kito itu nok wak kijo hok ni. Tok leh. Wa yaqulun Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, dan Nabi alaihi salatu wasallam kato, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi." Ha, ni kito ado denga sokmo, rawahu Muslim ni. Sapo dio tengok bendo mungkar, bendo yang diengkar tu, mako hendaklah dio uboh denge tange dio. Fa in lam yastati', fa bilisanihi. Kecek ngan lidoh. Kecek ngan lidoh lagu mano? Kito nok tegoh bendo hok mungkar. Tujue nok tegoh ni, nok wi dio bereti. Buke makno kato apabilo kito royak gi, dio ko tamboh nok wak. Itu buke. Ni ado jugok ore kito apabilo ko kecek jadi ore ko tokse tingga bendo mungkar. Ado. Sebab dio tok tahu caro. Ko kecek, ko jadi selerok. Ko sipe, ko jadi punoh. Ado dok? Ado. Mu buke ahli, mu tok anda, jange duk wak kiro. Ore suruh seroh bendo halusi ke dio, yo buak punoh. Bendo tok punoh, cubo dipunoh. Ha, ni tok leh lah ni. Fa in lam yastati' fa biqalbihi. Kalu tok kuaso lagi, denge hati tengok. Yo kaik nok suruh bendo baik, suruh bendo baik, tegoh bendo jahat, kaik denge kuaso. Kalu tok kuaso, turung. Tange turung kepado lidoh, lidoh turung kepado hati. Wa dzalika ad'aful iman, hok ni ni ime hok bawoh lah, tapi ado ime lagi. Khamisan, maratibuhu. Nah, maratibuhu, tengok. Dio kato, laqad bayyana an-Nabi sallallahu alaihi wasallam maratibal amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar wa hiya thalathatu. Ado tigo, wa hiya thalathun, ado tigo darajat dio kito nok suruh bendo hok baik dan kito nok tegoh bendo hok mungkar. Yang pertamo, al-martabatul ula al-inkaru bil yad ma'al qudrah, tengok. Engkar denge kuaso serto engkar denge tange serto kito ado kuaso. Kito gi uboh nge tange. Uboh nge tange sini kato ahli pensyarah hadis ni, kerajae, engkar denge kerajae kito. Kito ado kerajae ke? Kito gi engkar bendo tu, bue bendo tu. Tak apo. Wa ma'a dzalika khassun liman lahu wilayatun min mas'ul au muhtasib mimman yaqdir ala dzalik. Hok ni ni khusus bagi mereko yang ado kuaso daripado ore hok pege tanggungjawab tu, daripado mereko yang kuaso di atah demikie itu. Kalu tok kuaso, soh wak. Tuhe takdok. La yukallifullahu nafsan illa ma ataha, illa wus'aha, ayat lain. Hok kuaso, tok kuaso, tok soh. Ha, tu caro dio. Wa hakadzal mar'u ma'a ahlihi wa auladihi. Demikie itulah seorenyo serto ahli dio, anok cucu dio, gitu. Hok kuaso tu. Ya'muruhum bis salah wa sairil wajibat, suruh denge semaye dan semuo hok jadi kewajipe, wa yanhahum amma harramallah, dan lare mereko itu daripado apo yang Allah Taala lare. Tapi syarat kuaso. Kalu kito jadi ore tuo, tok kuaso jugo, oh, sie lah nok gerok nok semaye. Takdok apo. Dok dah lah. Napok tu dok? Ha, tu apo kalu besa doh. Ha, tak apo doh lah. Ha, gerok tok gerok tu, kito haja yo bangun sendiri. Ha, yo duk dihaja jugo. Jange pesen dio kato, keno duk royak sapa ka uboh rambuk duo cap pun keno royak jugo. Tu buke dio lagu tu. Napok tu dok? Ha, yo keno haja, yo keno haja. Al-martabatu tsaniyah in ajazan nahi anil inkar bil yad. Kalu nyo jadi tok kuaso ore nok tegoh daripado bendo mungkar itu denge tange, denge kuaso yo takdok, intaqala ila inkar bil lisan. Uboh. Makno kato pindohkan gi kepado lidoh. Apo namo, fa yu'azzimuhum wa yudzakkiruhum wa yu'amiluhum bil uslubil hasan ma'ar rifq. Makno kato kito pun wi pengajare denge dio, mengingati dio, dan kito muamalat denge sebaik-baik caro serto kito ado lemoh lembuk. Kecek soale kato kito nok wi kebaike pado dio. Buke kito nok gi pakso dio, jange wi napok rupo kato kito nok pakso dio, tok leh. Wi napok ado kebaike nok wi kepado dio, wi yo mikir sediri, jange pesen dok gi pakso dio. Ha, tok leh. Wi napok sediri. Royak lah, kecek nok wak lagu mano, wi yo tingga. Buke kecek nok wak lagu mano, wi yo kejak. Itu saloh. Tok keno lagu tu. ويستعمل الألفاظ الطيبة والكلمات المناسبة. Tengok, kecek bendo hok molek, lepah tu guno kalimoh hok munasabah. حتى لو قوبل بالسوء، فهو لا يقابل إلا بالتي هي أحسن. Sekalipun kalu ore hok kerah tu ke, yo kecek jadi tok molek, kito keno ado sobar, kito mukabil denge bendo hok molek terhadap dio. Akhir, المرتبة الثالثة الإنكار بالقلب, iaitu ingkar denge hati. وهي آخر مراتب. Makno kato akhir martab, makno kato akhir maratib lah sini molek. Akhir darajat. ولا رخصة لأحد في تركها بتاتا. Makno kato takdok jale sikik pun bagi sore mano-mano nok tingga الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر, langsung takdok. Keno ingkar jugo. Nah, hok ni ingkar, keno wajib kito ingkar. Walaupun denge hati pun, yo. بل يجب ترك المنكر. Bahke wajib kito itu tingga bendo mungkar, wajib keno tingga, jange buat kijo. وبغضه, dan kito beci terhadap dio. بغضا تاما مستمرا. Nok wi beci sungguh, sokmo-sokmo. Mano wak lagu mano? Keno asuh. Keno asuh. Kalu tok asuh, yo tok beci. Beci pado bendo mungkar lah. Bendo hok makruf jange dok beci. Tapi terbalik ngaco lah ni. Ha, balik ngaco. Ore molek jadi tok molek. Ore hok tok molek jadi molek. Ore takdok amanoh jadi amanoh. Ore hok ado amanoh jadi tok jadi amanoh. Ha, jadi kok tu. Hok kito dok sebab gapo buleh jadi gitu? Sebab سنوات خداعات. Hok Nabi royak. Tahun yang penuh dengan tipuan daya. يصدق فيها الكاذب ويكذب فيها الصادق. Membenarkan ore tok benar, mendustakan ore hok benar. Kito dok zame kito ni. Sapa doh? Hok Nabi royak hari tu sapa doh? Kaba bagi ore kaba, tok kaba bagi ore tok kaba, tapi kaba lah. Kaba lah, tok soh lah tok kaba. وهذا يقتضي مفارقة أهل المعصية وهي أحسن. Makno kato hok ni wajib lah, kito itu keno menjauhi lah ore-ore hok tok molek tu. Ha, فالدعوة بالحكمة. Ha, mengajak denge hikmah تكون بحسب حال المدعو وفهمه. Nok jadi hikmah tu, kiro ore jadi pendakwah tu ado pehe setaro mano. وقبوله, ore terimo setaro mano. Ha, keno tengok situ, ukur. Aku ni ado power gagoh setaro mano nok tegoh bendo ni. Ha, tengok, keno panda. Ha, ni makno sebab tu yo nok dapat khibrah ni, yo keno turun pade lah, keno turun pade. Nok dapatnyo pengalame keno turun pade. ومن الحكمة, setengoh daripado hikmah aku nok royak, hei mad'u, hei pendakwah yang nok kijo akan di medan ini, yang pertamo العلم, keno ado ilmu. Kadar dio, ilmu setaro mano. والحلم. Dan keno ado perasae, peseng kato hati tok gaduh. والرفق. Keno ado lemoh lembuk. واللين. Jange kasa. والصبر. Dan keno sabar. Tengok. العلم والحلم والرفق واللين والصبر. Limo sifat. على ذلك. Di atah demikian itu kijo hok ni. والموعظة الحسنة. Tamboh lagi so. Keno mengingati dengan mau'izah hasanah. Bendo yang dio beraso di hati. Perkaro apabilo kito kecek, dio beraso di hati dio. تكون مقرونة بالترغيب والترهيب. Dale kecek pe kito jange menakuti sajo. Tok leh. Jange menggemakan sajo. Keno duk tengoh-tengoh. والوعد, dan perjanjie. Ado perjanjie hok molek. ومجانبتهم حال معصيتهم. Koh dio duk berlaku bendo tok molek tu, kito tok soh masuk dekak dio. Ha, masaloh koh dio duk minum arak, tok soh duk gi duk tepak dio duk minum arak tu, koh dulu yo sudoh kito gi jupo denge dio suku pulo kok mano. Itu caro-caro dale masalah Kito itu nok mengingkarnyo bendo mungkar. Insya-Allah pado jumpoe yang lagi akan date lah. Ad-darsut tasi' tarbiyatur ruh. Tarbiyah roh lagu mano? Insya-Allah kito akan tengok pado perjumpoe yang lagi akan date biiznillahi taala. Pado male ni lah, marilah samo-samo kito berdoa kepado Allah Subhanahu wa Taala supayo Allah Subhanahu wa Taala menanamkan apo yang kito dengar daripado isi kandungan yang dituliskan oleh para-para ulama kito di sini. Dan janganlah kito terlupo, kito sebarlah pengajie kito dan marilah samo kito ta'awanu 'alal birri wat taqwa, samo-samo kito bantukan pengajie kito dengan doa, dengan tenago, dengan harto bendo, supayo kito dapat selamat dunio dan di akhirat nanti. أسأل الله سبحانه وتعالى بمنه وكرمه أن يجعلنا وإياكم ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.